Bye bye. Ka chenna, hiche ka khoa pat a hi ka lou bolnau hi kilometer 1 val jep tabang hi phailang hung kijona. Hia chu lou neo khat lampanga ka lhou ahin. Chen vetsah inge. Hilang, hilang, hilang. Lai ho. Hello. Chibu se sui rong. Adang um mi bi lo. Na lo biam. Nu, chila khat um a ka mu lo. Kimi chai thu thu na ta lo yang. Kimi homa kimi ring. Chang ma hi i lo lha bi se le nu ji so. Ga ji. Chang mai son ta. Hampa lou kap ding ahi jeh a chu, hampa sang jep jep ho hi akibo doh lou le, noi langa ho thi pon ti ta. Ka kiha bol kei le, ka lal dan chu. Na thu a chun chun khat tang o. Kolbu na ham khat, alen ham khat na. Nao, nung lhaipi to nangin na. Dim ta mo. Me. Am chan dan he dim si sen a bol lo re bo e kimi. Kapa hi tahsa dammo tah ana hin, tun hattah in pang hih jongle, ama jong neo kham kham in kanao akithopi thei in. Pathen in tuni chana kapa damna peh jal in jong kipa thu kasei in, chule ama jal in, kapa jal in Pathen kathangvah e. Ba mo mom nei vam. Kanao vanu le kanao makho natoh hi vetang. Hampa sang la la boro hona. Kanao makho le kanao vanu natoh hi vetang. Hita hi kisei mo ta ana toh hon hi simi. Hampa neo cha cha gei a ta kho. Abo hi simi vanun jong. Langa makhun jong. Hampa hi jat achoi khu mi. Ba mo mom nei vam. Natong vin lang. Kanao makho le kanao vanu bang hin. Na ha ton tong tong. Kanao vanun jong natoh a. Apun jong pom a kam hi mi. Mo vanu. Na lal ta mo. As kanao vanu lal ta hi mi. Hin vero boi na ul kai ve tere. Ba, bare, bare. La makho in hampa abo ja ja hi mi. Hatah toh na thei pon nangni tui kha hi vet le. Lou kap mun khan khua kap lou le tui thal ho lal tai. Humo ka na ti. Kol lang hoi lai pa hi ama thu thu. Apa oi ve thi tai. Hai tama. Kalal chu. Haritam. Ka kipah e, tuni hin hiche lou mun hi Kimi in kolbu leiya abol ahin, anoiya be atu ding jeh a chu hampa lou ka kap u ahin, be tu phat jong ahitan. Ka kipah in hichan gei lhung dinga ana kitahsan talou nunga jong Pathen in kei dingin imacha ahimo umpoi ti chu ka chunga atahlang ahin. Tunin Bible chang khat kahin simdoh nomin. Proverb bung 14 chang 23. Na kitong poupou toh ga umin, kama sei thotho hi veichatna ahi bouve. Loupina Pakai chang hen lang. Tulai hi vet nai le, mun hoihoi, ahilouleh restaurant, hiham ahilouleh ipi ham marriage kin, golnopna kin hoihoi, hoi selsel a kivonna. Hiti ho ngan chang hi, YouTube lah ahin, Facebook lah ahin, i vet le chu pah lah lah jing ahin. Hitabanga Longkai, Bengkong, ahilouleh lou laiya natohna ho hi kimu beh talou ahi. Ahivanga chu i Bible hin, natong ho hi aphatsei in, chule, mi pontho hi adei in, mi thase hi adei poi ti hi Proverb sunga i simdoh u ahin. Hiche ho lah a hi, na kitong poupou hi toh ga um e, ti kama sei sot thotho hi veichatna ahi bouve, ti ahi. Tulai hi natoh ding tamtah um jongle, kama sports thu i sei thotho, i sei thotho jeng uvin. Natoh ding lang chu kidon behseh lou ahin. Hiche ho tabang tamtah aumin. Hichun i bol thei sun pontho tah a natoh ding ahin. Hiche natoh ho hi jachatpi lou ding ahin. Akhoh le ka fans ho, na natohna ho jong hin upload un. Hita chu mi kitilkhou theina dinga natohna ho jong hi jachatpi lou ding ahi. Keini het bang uva lasa khat kana hi vangin, insung vaicha khat na hung peng chu kahi nai. Hijongle natoh hi kana jachatpi pon. Ka nam sunga mi het khat a ka um vangin, horai kana pon, chi le hal kana pon, kana jachatpi pon. Nangho tate dinga chu i nam sunga minthang khat jong kahi ahi. Ahivangin ken hiche ho chu, thupin kagel pon. Ajeh chu natonga kihinso kahi jeh chun keima kihinsona, keima lampi chu iti kajachatpi diham tia chu natohna hi ken lunglut tah a natong mi kahin. Natong thei talou ding kahi tam kati nungin jong, tunin jong hattah in na katong thei in Pathen kathangvah toh lhon a. Natoh ho hi jachatpi lou diu. Kama sei thotho hi veichatna ahi. Na kitong poupou vang toh ga um e ti hi Proverb bung 14 chang 23 a i kitilkhou toh lhon a. Seitho sanga tohtho hi abol ute ti chu kitilkhouna chomcha kanei hi, kakipah e, avei jouse Pathen phattheina boh uvin tin, i kimuto kah lai seuvin nabonchauvin, suntin chibai, jantin mangpha.